Hola, soy Adriana González Mariscal. ¿Quieres un programa con mucha música, tips de los mejores eventos en la Ciudad de México, arte, entretenimiento, salud y mucho más? Entonces no te pierdas Seren Magazine, todos los lunes a las 12 p.m. a través de Promo Estéreo. Soy Adriana González, con muchísimo gusto por aquí, como un programa nuevo, muy musical, espero les guste mucho. Es muy musical, más bien diría yo muy sonoro, con mucha información de sonidos bien interesantes y además, como ya estamos en esto del mundo del sonido que tanto me apasionó, pues quiero contagiarlos. Pero antes saludo a Cheli en cabina, que nos está ayudando ahí a la producción y a poner todos los sonidos que vamos a escuchar el día de hoy. Vamos a iniciar, como les decía yo, con una breve introducción de por qué elegí este tema. Bueno, en principio, pues les agradezco mucho sus comentarios que me enviaron a mi celular, de que les había gustado mucho el programa de los sonidos de los planetas, de la Tierra, que pues les llamó mucho la atención. Entonces, basándonos en eso y en la importancia que tiene la sonoterapia o la musicoterapia, pues quise darle continuidad un poquito a ese tema y de la siguiente manera. Bueno, sabemos que nuestro cuerpo está formado a lo largo de nuestra columna por 7 chakras. Entonces, estos chakras tienen relación con los 4 elementos de la tierra: el aire, fuego, tierra y agua, ¿no? Entonces, cada elemento está influenciado también por cierto sonido. Entonces, hoy vamos a hacer pues una mancuerna muy saludable, porque vamos a escuchar sonidos de estos 4 elementos y esto nos va a ayudar a equilibrar nuestros chakras, nuestro cuerpo. ¿Y por qué nada más de estos 4 elementos? Bueno, pues hay unos chakras, no sé si ustedes lo recuerden, que son como los más básicos de nuestras necesidades más básicas, muy instintivos, y luego hay otros chakras que son los superiores. No sé si lo recuerdan. Bueno, pues los 4 primeros chakras están relacionados justamente con estos 4 elementos, ¿ok? Entonces nos vamos a abocar a estos para alinearlos, ¿ok? Y posteriormente hablaremos de los otros chakras, de los otros 3 que son los superiores, y aquí no los rigen elementos como digamos materiales. Entonces ya les explicaré más adelante de esto. Por lo pronto les voy a dejar mi WhatsApp, que es el 55-5403-3712. Y bueno, pues como les decía, pues a mí el mundo de los sonidos ahora me ha apasionado muchísimo. Yo creo que todo esto pues ya estaba despierto en mí, en la música, que soy sumamente musical. De hecho, Pepe, mi pareja, me dice que soy 2 notas porque escucho 2 notas de una canción y ya sé cuál es. Entonces me dice, no es posible que ya sepas cuál es. Bueno, pues esto es porque tal vez mi sentido del oído pues lo tengo tal vez más despierto, no sé, pero me gusta mucho y se despertó más a raíz de que tomé mi taller de cuencos. Pues no sé, como que me apasionó más, y al ver los beneficios de los cuencos, pues me he metido mucho más a la sonoterapia. Entonces, pues es por eso que quiero contagiarlos de esta información, de este gusto por el sonido, y ojalá que lo logre con este programa. Bueno, pues déjenme decirles que vamos a ir primero por, ¿qué les parece si vamos, como les dije, por el chakra más básico, el chakra número 1, que es Muladhara, que es el chakra de nuestra raíz? Este consiste
pues en el arraigo de nosotros hacia la tierra. Es como el la pura relación que tenemos con nuestros instintos, como les decía, más básicos. Se encuentra justamente en la raíz de nuestra columna hasta abajo, y entonces es cuando como les digo, nuestro arraigo a la tierra. ¿Y qué está relacionado? ¿Qué se caracteriza? Pues se caracteriza por estos instintos y emociones de supervivencia. Es el que nos da la estabilidad, también la ambición, en buen y en mal sentido, pero pues la ambición también es buena, ¿no? Y la autosuficiencia. Cuando este chakra se bloquea, ¿qué va a pasar? Pues nos vamos a sentir inestables, sin fundamento, sin ambición, sin propósito, como temerosos, inseguros. Este chakra es de verdad muy importante. El arraigo a la tierra, pues es lo que nos da el estar bien parados, nos da emociones positivas. Imagínense, pues sentirse bien, sentirse estable, sentirse seguro. Yo creo que es parte fundamental de nuestro día a día, de nuestra vida, nos da energía, absorbemos pues esta energía de la madre tierra, de nuestro piso, ¿no? Entonces es muy importante. Como saben, también cada chakra corresponde a un mantra, y el de este chakra es el LAM, ¿ok? Entonces, pues es bien importante estar bien plantado con este chakra, bien equilibrado. Y entonces aquí les voy a poner dos sonidos. Uno que les va a gustar mucho, porque creo que los dejé picados en el sentido de querer escuchar más el sonido de la tierra. Aquí esta tierra que van a escuchar es de nuestro planeta Tierra en el espacio. Aquí encontré otro audio que me gustó muchísimo porque se oye como más claro. Van a escuchar cómo se oye la tierra desde el espacio. Primero se los vamos a dejar por unos minutitos y después va a seguir sin corte. Aquí me va a hacer favor Cheli de ponerlo seguido, unos tambores que son tambores chamánicos con un sonido también, con una melodía, y los tambores chamánicos, y estos son buenísimos. Este sonido es buenísimo justo para arraigarnos a nuestra tierra, a nuestro chakra 1, a nuestras raíces, y nos va a ayudar a equilibrar. Ahora, ¿qué les sugiero? Acuérdense, a esto se me olvidó comentarles, el color de este chakra es el rojo, y obviamente el elemento pues es la tierra, ¿no? Entonces, ¿qué les parece si con la información que les di ubiquen ese chakra, ubiquen ese color rojo, sobre todo cuando oigan la de los tambores chamánicos, y simplemente relájense? Yo les sugiero que demos 3 respiraciones profundas, cada quien a su ritmo, y primero vamos a escuchar el sonido de la tierra en el espacio. Vamos a escucharlo.
Hola, bueno, pues algo pasó que se cortó un poco el audio, había unos problemitas aquí en cabina, entonces, ¿qué les parece? Creo que lo de los tambores sí los escucharon. Vamos a escuchar por un minutito el sonido de la tierra nuevamente por si no lo escucharon y les pido me manden WhatsApp si en algún momento dejan de escuchar. Mi celular es 55-5403-3712. Entonces vamos a escuchar un minutito los sonidos de la tierra. Ahora vamos al siguiente chakra, que es el segundo chakra, que se llama Svadhisthana, es el chakra del sacro. Aquí este chakra también es muy básico, se ubica 4 deditos abajo del ombligo, su elemento es el agua y su color es el color naranja. Aquí también sigue siendo pues de necesidades básicas, necesidades sexuales. También aquí se va a encontrar nuestra autoestima, nuestra creatividad y obviamente pues cuando este chakra está bloqueado, pues nos vamos a sentir irritables, igual con falta de energía, puede ser que estemos como obsesionados con pensamientos sexuales o al revés, no querer nada de sexualidad. También, obviamente, estando en equilibrio, vamos a estar felices, vamos a estar positivos, vamos a estar muy creativos e intuitivos. Su mantra es el VAM, con V-A-M, y aquí este elemento pues es el agua. A mí, híjole, creo que este elemento es uno de mis favoritos y para meditar pues es muy socorrido, obviamente, escuchar agüita o simplemente cuando vamos a lugares donde hay agua, donde hay un lago, donde hay mar, que les transmite pues pura paz, pura tranquilidad de estar escuchando las olas del mar. Es muy, muy relajante y muy recurrente en las meditaciones. Entonces, ¿qué les parece si vamos, para armonizar este chakra, les va a gustar mucho lo que les elegí, sea un sonido de ballenas y delfines con una musiquita tenue en el fondo y
céntrense a escuchar esos ruiditos de ambos animalitos, que son tan relajantes, tan tranquilizadores. Piensen en la ubicación de este chakra, piensen en el color amarillo, simplemente relájense y se los vamos a dejar por unos minutitos. El chakra pues es el tercer chakra, se llama Manipura, y este chakra es de color amarillo y se encuentra
Ahora 3 deditos arriba del ombligo. Este chakra, bueno, como todos, es súper importante, es el fuego, el elemento es el fuego. Y aquí está centrada nuestra fuerza de voluntad. Fíjense qué importantísimo. Entonces, el desequilibrio de también puede traer, bueno, obvio, cero fuerza de voluntad, pero también puede traer problemas digestivos, hepáticos, diabetes, y en el plano emocional puede irse a la ira, falta de autoestima, y perfeccionismo que ya no es sano también se encuentra aquí. Entonces, cuando este chakra está equilibrado, obviamente nos vamos a sentir muy seguros de nosotros mismos, vamos a ser muy productivos, centrados, energéticos. El mantra de este chakra es RAM, R-A-M. Y bueno, pues también es importantísimo, como todos y cada uno de los chakras, aunque sean superiores o inferiores, son muy, muy importantes, pues es lo que configura nuestra esencia, nuestro cuerpo, nuestro interior, ¿ok? Entonces, ¿qué les parece si aquí para este chakra, pues igual, se relajan, cierren sus ojitos, imagínense una linda hoguera o una fogata en el bosque, imagínense el elemento fuego, como más les guste verlo, y va a ir acompañado de unos cuencos. Entonces, relájense y simplemente disfruten este sonido.
Y ahora nos vamos al cuarto chakra, es el chakra del corazón. Este chakra, bueno, es de color verde y obviamente pues se encuentra en la zona del pecho, del corazón, a la altura del corazón, y su elemento es el aire. Entonces, pues obviamente, cuando este chakra se encuentra desequilibrado, va a ser una persona que está con problemas emocionales, puede tener mucha ira, mucho cambio de ánimo, obviamente falta de confianza, ansiedad, celos, miedo y mal humor. Los síntomas al revés de cuando estamos equilibrados, pues va a ser una persona mucho más compasiva, va a ser una persona optimista, amable, motivada, ¿no? Y su mantra es el YAM, ¿ok? Para el equilibrio de todos estos chakras, bueno, sabemos que las posturas de yoga ayudan muchísimo. Por ejemplo, para equilibrar este chakra, la postura del pez, para aquellas que hacen yoga, por ejemplo, y saben cuál es la postura del pez, ayuda mucho. Entonces, bueno, pues aquí les voy a poner un sonido muy, muy lindo que van a poder escuchar el viento, como escucharon en el anterior. Espero hayan percibido ese sonidito del fuego, como que ardía la leña. Aquí vamos a oír un viento y vamos a oír unas lindísimas campanas de viento tocando. Entonces, ojalá se centren en ese corazón. Si quieren poner su mano derecha, tocarse el corazón, y en estos minutitos que les vamos a poner este sonidito, se relajen y se concentren en ese color verde y en esa zona del corazón. Vamos a escucharlo.
Ok, bueno, ya estuvimos revisando estos 4 elementos, ¿ok? Ahora vamos a hablar un poquito del quinto, sexto y séptimo chakra. Muy rápidamente una repasadita y luego les vamos a poner una música para armonizar estos 3 chakras y haber completado nuestro trabajo de sonoterapia para armonizar nuestros chakras. Entonces, el quinto chakra es el chakra de la garganta. Este chakra se llama Vishuddha y está en la base de la garganta y es de color azul. Y el elemento aquí, como les decía yo, ya son elementos ahora sí que superiores, intangibles, es el éter, ¿ok? Entonces, bueno, aquí se asocia este chakra con la inspiración, la expresión sana, la fe, la capacidad obviamente de comunicarse. Un chakra bloqueado, pues no va a tener esta fluidez de comunicarse, o va a ser muy tímido, o va a tener como esta falta de capacidad de poder expresar sus sentimientos y sus pensamientos. Cuando está en equilibrio, va a ser muy creativo, va a tener una expresión muy positiva, una comunicación constructiva, una sensación de satisfacción. Como les decía, se llama Vishuddha y su mantra es el Ham, H-A-M. También, pues, el desequilibrio puede causar problemas de tiroides, ¿no? Y esto también influye en cambios repentinos de ánimo. Su color, si les dije, es azul. Entonces, vámonos al chakra 6, que es el tercer ojo, se llama Ajna o Ajna, y este es un chakra de color índigo. Su elemento es la luz. Y aquí, ¿qué nos va a representar? Pues nos va a estar relacionado con esta intuición, ¿ok? Con esta capacidad de introspección, de meditación, de estar asertivo, por ejemplo, cuando esta sensibilidad, esta intuición es sumamente desbordada cuando está en equilibrio. Es altamente espiritual, muy emocional también. Se siente a la persona cuando está muy equilibrado este chakra, muy vibrante, muy viva, muy intensa, con una energía muy linda, ¿ok? Y cuando está, como les digo, en este desequilibrio, pues puede tener problemas como dolores de cabeza, visión borrosa, fatiga visual también, no tener, bueno, esta sensibilidad a todo esto, pues muy espiritual, toda esta conexión. Si ustedes recuerdan, en la mayoría de las meditaciones, pues recurrimos a este punto, a este tercer ojo para concentrarnos, y en muchas veces se llega hasta sentir un hormigueo ahí cuando estamos meditando. Su mantra, imagínense qué mantra es, el Om, ¿no? Entonces, pues es muy importante, ya muy espiritual. Y luego nos vamos al séptimo chakra, que es la coronilla, y su color es blanco-violeta, digámoslo así. Su elemento es el espacio, es el chakra que tiene que ver con la iluminación y lo espiritual. Aquí, cuando estamos bien con este chakra, pues vamos a tener una iluminación y pensamientos muy energetizados, muy profundos. Vamos a tener, favorece a toda esta comprensión y acercamiento a la espiritualidad, a la paz interior. Se tiene como una perspectiva muy clara de las cosas, del mundo que nos rodea.
y cuando está en desequilibrio, pues vamos a estar como con una sensación constante de sufrimiento, de frustración, de melancolía, pensamientos incluso destructivos, estos sentimientos destructivos no positivos, y su mantra es el OM, pero A-U-M. El anterior era O-M, y este es AUM, como también suena muy parecido al OM, pero bueno, ese es su mantra. Y aquí para yoga, bueno, esto creo que yo no lo haré, pero es la postura de cabeza. Esto es para trabajar este chakra de la coronilla, ¿ok? Entonces les vamos a dejar esta melodía, la cual pues está muy bonita y también incluye, porque aquí lo toman desde el cuarto chakra también, o sea, aquí nos va a ayudar a estos chakras que, a pesar del que cuarto chakra es el aire que acabamos de escuchar ahorita, se considera un chakra superior desde el cuarto, ¿ok? Entonces esta melodía vamos a oír ahí por ahí de fondo como los latidos del corazón, y nos va a alinear corazón, garganta, tercer ojo y por supuesto la coronilla, nuestra conexión con lo superior. Vamos a escucharlo por unos minutitos. Relájense, una inhalación profunda, exhalación, y simplemente a escuchar y disfrutar.
pues esto fue todo. Espero les haya gustado el programa, la música que seleccioné. Les agradezco muchísimo su presencia. Que tengan una excelente semana. Gracias, Chely, en cabina. Y nos escuchamos la próxima semana. Adiós. Hola, soy Adriana González Mariscal. ¿Quieres un programa con mucha música, tips de los mejores eventos en la Ciudad de México, arte, entretenimiento, salud y mucho más? Entonces no te pierdas Seren Magazine, todos los lunes a las 12 p.m. a través de Promo Estéreo.